Non plura locuto, avolsit laceros percussa puppe rudentes turbo rapax, fragilemque super volitanti. Ecce mamma! Certe, attamen iam 300 versus soli, deinde comissatio. Ita! Quid Marcum Sulpicium tam maestum conspicor? Verisimile est eum proximum legatum Britanniae. Oh, miser irrumator! Aut libenter inter Britannos habitem. Quare? Terribiles illi? Immo. Non adeo stimulant. Insulsi tantum et ignavi. Sed tamen munus non est periculosum. Nescio. Potest ut ille tabescat taedio. Dis gratias isto desisse. Omittemus, amici, lupanares mensas. Quin componamus potius quisque suum poema dedicatum meis deliciis Portiae. Immo, mea vita, persto! Nonne duxerat capram? Equidem nuntius missus est. Miserabile. Etiam implicata est subules. Tacete! Gratiente. Incipe. O potentissime Caesar, dii ipsi lacrimant. Et oceanum infinitum lacrimis complent invidiae, namque ne illi quidem tam formosi sunt quam tuae deliciae, Portia. Bene sepsisti, Gratian. O, puella, poena toga stegerata. Iste affinis est parasitus odiosus et duplex. Similis est sorori. Britannia! Quaere mihi! Constat missum iri Marcum Sulpicium. Ita, dum de meis deliciis Portia tam inurbane locutus es. Quid dixi? Memora, Gratiente, quid exceperis. Haec quidem Aulus Paulinus: nihil est quod ex ore principis venerit, quin antea ex culo istius uligimorsae caballae. Testiculos! Fricatule! Tace, tace! Frater uxoris est honeste alloquendus. Quid ergo agit tua uxor, Marcella? Etiam nunc deformis? Quia Aulus, domine, 5 hos annos Roma aberit, forsitan ego tibi aliquid auxilio feram? Profecto, Gratiente. Aulum ad Britanniam comitandum. Mihi! Non mihi placet domus discutiendas. Constitui Gratientum comitem tecum mittere, quo me uxoremque tuam venustam certiorem faciat quid tu agas. Quemvis praeter istum? Quovis praeter Britanniam? Dimittimini! Quin etiam, Aule, memento sis discedens meos cyprinos sacros colere. Enim vero, O celsissime princeps. Sollicitatrix mea. Ne quid dixeris, Portia? Gaudeo cum ea loquitur lasciva. Britannia. Salvete, sacri cyprini, et valete.